Oke, mari kita unboxing Realme 3 Pro secara kasar. Pas buka dalam hancur. Ya ginilah Realme, cok. Ya nggak apa-apa, sebulan nggak makan juga lah, yang penting pantengin HP we. Ya, di sini ada kartu garansi dari JDID. Oh, bukan. Saya terasa. Oh iya bener, JDID. Itu dari Ramdan. Ini gimana, cuy? Pakai pisau atau apa? Ya, beginilah unboxer amatir. Rusak HP ini. Ini gimana, Wak? Nanti udah. Ini kamera diem aja, nggak usah bantu, cukup diem. Oke, udah. Ini apa tuh? Realme 3 Pro. Unci banget sih kerasanya teh. Bagi yang belum beli ya harap bersabar. Inggung. Gak usah maksain. Jangan maksain ya. Kalau maksain nanti kayak saya Gak makan beli sebulan. makan mie. Ini, Wak. Aduh, kita buka, Wak. Eits. Dalamnya ada apa aja ya? Aduh, yang nggak beli ini kasihan sebenarnya loh. Ada SIM injektor ya. Terus ya panduan. Dapat soft case-nya, udah nggak ada apa-apa lagi. Main tebel cuk. Terus kartu jaminan atau garansi ya. Dan ini adalah unitnya. Wis, nanti dulu, nanti usul yang beli jangan lihat atau aduh. Udah nggak apa-apa lagi. Charger ya, fast charging VOOC yang teman saya beli. Kabelnya panjang. Sayang ya masih di Type C. Terus udah nggak ada apa-apa lagi, nggak ada bonus ini. Apa namanya? Apa sih ya? Handset gitu. Udah ya, nggak ada apa-apa lagi tuh. Ya, bagian terakhir. Kok nggak ada headsetnya? Iya. Mahal ini. Warna ungu. Jadi deh nggak makan sebulan. Oke, kita nyalain untuk pertama kali. Lebih baik nyalain dulu kan, nggak dicas dulu. Nyalain dulu ya. Apa-apa. Kok nggak nyala? Oke. Mobil aja lewat, Cok. Langsung gas keun lah. Gas keun lah pokoknya. HP-nya unci banget sih. Kalau masih lola banding aja. Ini apa namanya? Ini kan kayak plastik ya, cuma ini kayak keras Kaca. gitu loh. Terus Polikarbonat. ini juga bagus. Kayak maksudnya gimana sih? Nggak ringgi gitu loh, Cuk. Ya, untuk pertama kalinya ya kita atur-atur dulu bahasa Indonesia. Kawasannya mana dulu sih? Ini Indonesianya mana sih? Kawasan, Cuk. Indonesia mana, Cuk? Ini loh. Kampungan dasar. Ini apa F11? Kamu ada? Sandinya apa? QWERTY. Hah? QWERTY. Terus sampai V. UIOP. Ini putih. Aduh, bagus Mas, ini yang nggak beli ya, saya harap cepet beli gitu loh. Lanjutkan. Gue masih setia tuh sama itu sih. Apa? Aduh, Samsung S11 ya Mas? Bukan. Bukan. Asus ROG. Asus ROG. Anjir, jual ginjal.
Aduh, Realme 3 Pro. Ini dapat case-nya bagus, case-nya. Lewati dulu ya. Lewati. AI-nya setuju. Lewati. Lanjutkan. Kok impor data ini sih ah? Oh, ini aja. Terus sebagai impor data dari telepon lama, Realme baru aja. Mulai mencoba. Oke, ini halaman utamanya. The TikTok. Bawang. Oh mana sih, Juk? Ini kembali dulu. Ini loh, Wak. Kampungan banget sih. Iya. Ya. Demikian video info kali ini, unboxing. Lanjut nanti. Review.